Ochra Harla agus mé campáil a muiste sléifte. Is bralum an saora. Tá cuimhne an saora se caite go sular magra go tarfan an leabhar gur hála sé inné. Cuaignig an scoil sa deire hir hall agus bhí na léim sa sire ag sinach amach ann rón. Bhí mé ar bhís. Ní raibh cíos cás ná cathú orm. Thugrig mé féinis mud lúcáirde dul ag campáil an muiste sléibhte. Dulmhigh mé don turas agus chuir mé gachród i mála Dromamóra. Nuair a tháinig an lé, dúisigh mé go luair nuair a raibh an maidin ag pléasca amach. Bhreab mé am theasamh agus rith mé síos an staire mar sionach in í a ghearra. D'ág mar an teach. Bhí gach duine ar muin na muice. Thugam ar aig ar na sléibhte, taras fuide le dránach a bhí sé. Ach bhí an crack ag mé féin is mo cáirde sa car. Bhí mar I caint faoi pell, dúirt mé go raibh mesaí an timreoir is roghalún mar is imór den céad scote. Bhí scata dégóirí ann agus scetamíní áthas orthú chun dul ag drapadóireacht. Bhí gearr go rabhamar ag teastal I drón na sléibhte a raiglinn ag drapamar gan stró ar bith. Bhí raic ionta a gcuin ar an dúthaí mór himpel. Bhí Green an manlé ag scala anús orrin agus ní raibh oiread is puthcuéithe ann. Bhí an tua ar fád faoi measa, ba bhreab beo ar lá mar seo. Ní dhearn mar stad ná stanna gur bhainmar an trá amach. Gan cuine is go tubann thosaigh sé ag stealabáistí agus scuéifúr ag séide. Le prab na súil bhí mé fluch go crackan. Thógam ar an pobal agus cuam ar isteach ann, bhí mar sláán sa bháilta. Nuair a bhí scat na híthe tithe, bhí mé tuirseach tréachta ach d'éirigh mé de gceist mar bhí an báisteach ag steala anús orrin trí fóil sa pobal. Bhí an storm ag réabh go fiachfar. Bhúscail mé mo cáirde agus thaigh mé mo ceann amach. Chunigh mé duine gan aithne ag carfulla. Bhí mar cosúta is coscanartha ní bhéidir steoir a síle. Díreach ag an nóméid sin léic mé na Gardaí. Tháinig helicopter agus thábháil sé. Buíochas le daobh bhí sé ceart go leor. Sin é mar scéal creidéan ón ácraid.